بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على سيد الأولين والآخرين، السابقين واللاحقين، سيدنا وحبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب كتبه أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Adapun setelah wujud semalam lah, qidam sudah, baqa, mukhalafah sudah, qiyamuhu ta'ala binafsih sudah lawan amalannya semalam. Kemudian nang keenam wahdaniyat, ya kalo. Nah, lamun nafsiyah kan sabagi wujud aja. Qidam, baqa, mukhalafah lil hawadits, qiyamu binafsih, wahdaniyat masuk sifat salbiyah, ya kalo. Nang lima nih. Kena ma'ani tujuh. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nah, ma'nawiyahnya, nah, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakalimun, tujuh jua. Adapun wahdaniyat artinya asa zatnya dan asa sifatnya dan asa af'alnya. Nah, ini diringkas. Zat, sifat, asma. Mana af'alnya ja, mana asmanya ja lah. Ini diringkas saja. Zat, sifat, af'al tadi. Nah, asmanya tadi ya, la ilaha illa huwa lahul asmaul husna tadi. Lamun komplitnya kan ampat tuh, zatnya, sifatnya, asmanya, af'alnya. Maka mustahil berbilang zatnya, sifatnya, atau fi'ilnya. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Qul huwallahu ahad." Artinya, katakanlah olehmu, wahai semulia-mulia Nabi, wahai semulia-mulia Rasul, wahai Nabi Muhammad, bermula Allah Ta'ala itu, Dia Allah itu Tuhan yang esa, ahadun tadi. Nah, ini nih, asa nih lamun dirumuskan pada nang kam muttasil, kam munfasil. Artinya mustahil Allah tuh berbilang, manapiakan sifat-sifat nang kada layak tadi. Nah, jadi arti ahad di sini, Allah tuh tunggal, asa, sorangan. Kalau pang bakawal kaya kita kawin badua nih, ya kalo, baanak pulang batiga, kada kaya itu. Makanya lam yalid walam yulad tadi. Asa. Arti zatnya, dirinya, urangnya asa. Sifatnya, rupanya, mazharnya, kenyataannya, wujudnya asa jua. Af'al gawiannya asa jua. Kadada Tuhan tu butuh bantuan lawan makhluk. Nah, cuma gara-gara napa ditugasakan masing-masing aja pada sambatan. Nah, misal Jibril, ya kalo, ada gawiannya, Mikail ada gawiannya, Israfil, Izrail ada gawiannya. Tu tugas, tapi tatap kena ampun gawian sabujurannya tu Allah Ta'ala jua, kadada duanya tadi. Sabab bila kita mamadahakan ada selain Tuhan nang bisa bagawi, maka gugurnya syirik khafi, syirik nang halus samar tadi. Maka patut bagi mukmin mu'taqid nang sudah yakin dan kenal kepada Allah bahwa Allah itu asa, zatnya, sifatnya, af'alnya, bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala jua atas tiap-tiap suatu kejadian. Nah, jadi bila kita melihat nang kejadian di alam ini, pandang dengan pandangan batin kita, bahwasanya samunyaan ini kada bisa terjadi kecuali atas izin Allah. Nah, itu ngarannya syuhud. Syuhud artinya musyahadah. Nah, pakaian dalam. Ini nginget nih. Jadi memakai ilmu tauhid ini pakaian dalam. Tasawuf jua jangan sombong, jangan takabur, jangan pamer pakaian dalam jua, pakaian luarnya manggawi nang disuruh, menjauhi nang dilarang, tatap syariat. Tu luarnya, pakaian dalam ini nih. Jangan kena pakaian dalam takaluar, cangcut takaluar kaya apa kisah, ucus takaluar, paparutan takaluar, kamih, tahi mun selama dalam parut kada najis, ya kalo, mun sudah takaluar napa kisahnya? Itu tamsil aja. Nah, kaya itu jua ilmu batin. Nah, ini ilmu batin ngarannya. Baik masalah tauhidul af'al, asma, sifat, zat itu pakaian dalam. Musyahadah kepada Nur Muhammad pun pakaian dalam. Akhlak hati tasawuf, jangan ria, jangan ujub, jangan takabur, jangan apa lagi, jangan hasad, dengki, itu pun pakaian batin. Pakaian luarnya tadi, baudu, istinja, tohoroh, sumbahyang, ya kalo, puasa, bajakat, bahaji atau umrah, nih itu pakaian luarnya, muamalah, apa kita nih, bagaul lawan manusia, badagang, ya kalo, jual beli, nikah, kisos, soal hukuman, nah itu bab syariat tuh. Jadi lamun urang paham pasal-pasalnya kada akan bahual dan kada akan menyalahkan urang karena tahu, oh, ini bab ilmu kebatinannya, isinya tadi. Jadi i'tiqadakan dalam hati kita, la tataharraku dzarratun illa biiznillah. Kada akan bagarak sebutir debu, sebiji sesawi jua bahari, ya Allah. Nah, sekecil atom di alam semesta ini kecuali dengan izin Allah. Contohnya, mustahil pohon itu tatabang sorangannya kecuali ada nang manabang. Mustahil napa tadi? Jukung nitu jadi soranganan tanpa diulah, dibentuk, ya kalo? Dan mustahil pulang jukung kapal tu bisa berjalan sorangan di laut kecuali dijalanakan. Nah, kaya itu kita menyikapi alam semesta ni. Mustahil turun hujan lamun kada Tuhan nang mahujanakan. Mustahil panas mun kada Tuhan nang maulah panas. Mustahil kita ni jadi kawa berbuat nih, bergerak, berdiam mun kada kudrat dan iradat Allah. Nah, jadi samunyaan sifat 20 ini menyuruh kita zikrullah kada balapasan tadi. Contohnya sini tadi, praktik urang nang tahu bahwa Allah Tuhan dan niat asa kada ada nang bisa mamaf'alakan nih, memfi'ilakan nang di alam ni kecuali Allah Ta'ala jua. Nah, ini rancak nang ini nah, pandiran nang kakaya ini nah, munnya urang gagal paham nih disalahgunaakannya. Misalnya jadi maling, ya kalo, ulun lah haula jua aja maling. Nah, itu tempeleng malingan nang menempeleng ini Allah Ta'ala tu jua. Itu ngarannya menyalahgunakan ilmu. Contoh lading tuh diulah ada manfaatnya gasan motong ayam, motong iwak, motong sayur. Ya kalo? Tapi lamun kita jual lawan penyamun, apa? Perampok, begal, maka lading tadi disalahgunaakannya jua. Kaitu jua ilmu tauhid, ilmu tasawuf, bila tasalah julung atau tasalah ajarakan, maka sesat dan menyesatkan. Dhallun mudhillun. Misal jadi maling tadi. Ulun ja kada kawa menyuntan mun kada izin Allah Ta'ala jua ja. Nah, itu tuh disalahgunakannya. Kada kawa maksiat ja mun kada izin Allah Ta'ala jua ja. Ampun urang, ampun sorang jua. Hantup tarus, sikat terus. Nah, itu ngarannya zindik lah. Zindik tuh. Man tasawwafa bi ghairi tafaqquhin faqad tazandaqa. Imam Malik tadi. Siapa nang main hakikat semata aja, syariat kada memakai, maka zindik tadi. Iya amnya wahini pina ilmu nang ini bilang, hah, Bunyi bilang di mana-mana kisah kabatinan, kabatinan aja, YouTube berhambur kisah kabatinan aja. Doa selamat kada hafal. Hah? Nah, kajian bemamalaman Allah Ta'ala jua, sekalinya meninggal nang anak halus-halus. Mencari guru aja nang bisa memandii lawan menyembahyangakan. Jadi jar gurunya, maka buhan pian ni wasil sudah. Langsung Allah Ta'ala nya batimbai atau nyalamakan tu landem aja kubur, kada apa-apa jua. Nya kakanakan tu kada berdosa jua. Kada mau guru jar. Disalahkan urang pulang ini jar. Apa napa? Usollinya kada hafal jar. Usolli hazat tipil tu nah kada hafalnya. Am lagi ya mengaji langsung ke pucak, ke pucuk aja. Amun urang betangga syariat, ya kalo, tarekat, hakikat lawan ma'rifat lalu komplit ahli syariah wal hakikah jar guru bahari. Ni wahini nang pina bebaya bisa membaca jadi imam, jadi hatib. Nah, bacaan kada benahu. Contoh, nang pasti kedengaran di mana aja. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambil azim. Nah, kaya apa itu membaca? Dilajari bujur handak tampil, balajar dahulu. Nah, itu bacaannya bujur-bujur, nak kaya cuai. Astaghfirullahal azim. Hal tu kan jadi napa tu? Maf'ul. Nah, aku minta ampun kepada Allah nang maha besar, min kulli dzambin azimin barisnya. Diwakuf min kulli dzambin azim, jangan jambil. Mulai Al-Falah baris sampai Darussalam, jar guru bila jambil tu nang ai, anu artinya bakul. Bakul takuni han urang bisa bahasa Arab. Jambin, jangan jambil. Nah, tu jambin azim. Minta ampun lawan Allah dari dosa nang besar. La yaghfiru dzunuba illa rabbul alamin. Tiada yang dapat mengampuni semunyaan dosa hanya Tuhan pemilik seluruh alam. Nah, jadi baris tu bujur-bujur. Ini kena pulang nang la ilaha illallahul malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah his sadiqil. Nah, kemana-mana barisnya. Tu namun di pintu Baitullah, la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah as-sadiqul wa'dul amin. Ini kan di sini ada di kitab. Di kitab Habib Usman Batawi ini kan ada, nah. Dua kalimat di kanan kiri ini nang ditulis di pintu Ka'bah Baitullah. Nah, pas belah jalanan di Mekah tu ada apa namanya, museum tuh, nang tulisan emas tuh. Urang nang maulah marakibnya tuh, nah, kelihatan tuh. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah as-sadiqul wa'dul amin. Nah, ada jua mendengarnya wa'dil. Nah, lamun membaca wa'dil, buangi alif lamnya. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Hilangakan alif lam, kada mau isim tadua. Mana alif lam, mana idofat, kada mau tadua isim. Allahumma sholli ala Muhammadin, barisnya jadi majrur. Sallallahu ala Muhammadin jadi mahfud atau majrur tadi. Bila mau wakaf sallallahu ala Muhammad, ya kada mau sallallahu ala Muhammadun baca kan mau. Wa asyhadu anna Muhammadan. Nah, itu karena jadi nasab ada huruf anna. Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kalau mubtada khabarnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, jadi bila membaca dun rofa, bila membaca dan nasab, bila membaca din khafat, bila membaca mat sukun, ya kalo. Nah, kaya jazallah, bujur-bujur membaca jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluhu. Nah, itu jadi Muhammadan tu jadi maf'ul, ya kalo. Anna jazallah jadi apa tu, maf'ul jaza. Nah, itu. Jangan kena membaca taka atas taka bawah tu kena salahkan urang. Nah, kenapa jadi dun? Kenapa jadi din? Kenapa jadi dan? Itu ada tadi. Masuk ala, Allahumma sholli ala Muhammadin. Kenapa membaca Allahumma sholli ala Muhammadin? Kada mau. Bila babuat anna masuk, asyhadu anna Muhammadan, ya kalo. Bila mubtada khabar, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, ingatakan tu. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasul as-sadiqul wa'dul am, tu baalif lam tuh as-sadiqulnya. Jadi wa'dul bacaannya. Bila tabaca wa'dil boleh asal buangi alif lamnya. Sadiqul wa'dil amin. Nah, itu. Cuma lam handak sama lawan nang di Baitullah. Di Ka'bah, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasul as-sadiqul wa'dul amin. Ini sadikit ada supaya ini rancak dilanggar mendangar pang kita. Nang jambil-jambil ini bilang badiaman aja, nang alim ini macam apa. Kena sampai ka tuha-tuha salah terus bacaan. Nah, astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim la yaghfirudz dzunuba illa rabbul alamin. Sama kamat kaya dilajari kanakan tu. Qad qamatis sholatu, qad qamatis sholah. Nah, itu bilanya baca bawasol ya kalo. Bilanya bawakop, qad qamatis sholah, qad qamatis sholah. Nah, ini bilanya kada dilajari ya nang daur. Qad qamatis sholah, tu qad qamatis sholah, tadua. Nah, itu pang. Makanya innamal ilmu bitta'allum. Kada ada pang nang diharapkan langsung alim kada belajar. ABC belajar, tambahan belajar, alipan belajar, qiraat belajar jua. Nang lagu tujuh tuh mulai bayati ya kalo. Nah, kada langsung lagu-lagu saka pang. Saka sika ya kalo. Nahawan dan seterusnya. Ros. Qiraat sab'ah. Tajwid pulang kaitu jua, makharijul huruf. Nah, dilajari kanakan tu. Mun kada dilajari, macam apa kena? Contohnya ilmu tauhid ni nah. Jangan mantang-mantang nang ini lalu salah gunakan. Jangan. Tujuan kita belajar tauhid, makanya arti tauhid itu wahhada yuwahhidu tauhidan, supaya kita lepas dari syirik khafi. Bahwa Allah Ta'ala jua nang esa pada af'alnya, sifatnya, zatnya. Maka praktek aja sidin tadi melihat fi'il Allah pada tiap-tiap sesuatu kejadian. Dalilnya, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Itu kalo As-Saffat ayat 96. Dan bermula Allah lah nang menjadikanmu dan barang nang kamu perbuat atau nang kamu amalakan tadi. Memang asbabun nuzulnya ini kan kisahnya urang beulah berhala. Anu nih, kuitan, kada kuitan biologis pang ai, nah, benarnya Azar tu. Marina manggaduh Nabi Ibrahim yang lagi halus, dikiau abah jua. Nah, abah angkat dikit-dikit lah. Pada marina, lamun abah bujuran taruh dalam riwayat tu. Allah Ta'ala nang maulah pian dan maulah nang pian ulah. Kan kaitu tah. Berhala kalu batu, patung diulahnya. Nah, di sini meingatakan nang bisa maulah manusia ni kawa berbuat, kawa bakahandak tu Allah jua. Wa ma tasyauna illa an yasya Allahu rabbul alamin. At-Takwir 29. Dan tidaklah kalian yang berkehendak, melainkan bahwa berkehendak Allah, Tuhan seluruh sekalian alam. Bahasa kita, kalian tidak bisa berkehendak kecuali hanya Allah. Nang rancak kita membaca tu bila urang baca surah Al-Kahfi. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghoda illa ay yasya Allah. Ada kalu Al-Kahfi tah. Surah berapa tuh? Ayat berapa tuh? 23 sampai 24 lah. Janganlah engkau berkata bagi sesuatu, sesungguhnya aku akan, apa, aku menggawi yang itu. Aku menggawi, aku bisa menggawi itu. Nah, tetapi misalnya besok aja lah, aku bisa ya kan menggawi sok. Nah, illa ayyasya, kecuali izin Allah, kehendak Allah. Nah, sayugianya jar Nabi melajari, Bila handak napa-napa tu nang cagar digawi isuk atau kaina, buati tambahannya insya Allah, jika Allah menghendaki. Nah, inya blak kita bakahandak. Isuk kena nang menggawi aja. Harus bahiraan urangnya mbah itu. Tatunda gawian ya kalo. Nah, isuk ke Barabai aja. Tang kamatian ya kalo dingsanak. Kada jadi, cancel. Itu artinya makanya bila urang mengaji tauhid nih, ingatakan jangan manduhului Allah Ta'ala, tambahi insya Allah. Cuma ejaan Latin, kalau Latin tuh ejaannya huruf kayak Inggris lah. In, I N lah, spasi S H A, A L L A H, insya Allah. Karena pengertian insya kalau bahasa Latin itu kan beda. Nah, tapi kalau Arab, in spasi ya kalo, S Y ya kalo. Nah, hanya spasi Allah pulang. Artinya supaya jangan maarti insyaan itu maksud jangan sampai artinya Allah itu dijadikan diulah. Nah, Allah tu diulah jadi insya. Jadi makanya insya Allah, jika Allah menghendaki. Tadi itu ejaan aja pang, supaya penggunaan kalimat tu jangan sampai insya itu artinya kada bahalat, lalu artinya Tuhan tu diulah. Nah, kan lain maknanya. Jadi itu arti wahdaniyat tadi, asa zatnya kada berbilang, asa sifatnya kada berbilang jua, asa af'alnya kada berbilang jua. Contohnya, bila tulijul laila finnahar wa tulijun nahar fil lail, bila masuk siang hilang malam, bila masuk malam hilang siang. Nah, itu tanda wahdaniyat jua tuh. Dari ayam keluar ayam, dari itik keluar itik, dari kambing keluar kambing, dari sapi keluar sapi, dari manusia keluar. Hah? Nah, itu tanda wahdaniyat tuh, asa jua Allah tuh menjadikan dari satu timbul satu. Nah, makanya ujar para sufi bahari, sayugianya kau pandang kapas dan apa, sayugianya kau pandang kapas dan kain, kaduanya wahid, asmanya lain. Wahidkanlah zahir dan batin, itulah ilmu kasudahannya main. Apalagi contohnya, tiada buih melainkan ombak, tiada ombak melainkan gelombang, tiada gelombang melainkan lautan, tiada lautan melainkan wujud air semata-mata. Nah, itu maksud wahdaniyat tadi. Zahirnya aja ada buih, ada ombak, ada gelombang, ada laut. Itihi bujur-bujur, bidik-bidik. Pandangan hakikat hanya satu aja nang ada, yaitu wujud air. Maka bagi si hamba tadi, supaya pas wahdaniyatnya di hati, Rasulullah malajari Sayyidina Ali ketika ba'da shalah, pejamkan matamu, ikuti bacaanku, la ilaha illallah. Isinya, ujar Syekh Seman malajari Datu Kalampayan, la fa'ila illallah. Tiada yang bisa berbuat, tiada yang bisa maulah makhluk ni berbuat kecuali hanya Allah. Nang kadua, la ilaha illallah. Itu tauhidul af'al tadi. Nang kadua, tauhidul sifat. Ingatakan pulang di hati, la hayya illallah. Tiada yang hidup kecuali hanya Allah. Nang bersifat hidup itu hanya Allah. Selain Allah bersifat mayit. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Engkau mati, nang lain mati jua. Hanya nang terakhir, la ilaha illallah, isinya tauhiduz zat, la maujuda illallah atau la maujuda bihaqqin illallah. Tiada yang sebenarnya wujud, hanya Allah. Selain Allah makdum atau adam. Kan wujud tu lawanannya apa? Adam, apa arti adam? Minal adam ilal wujud, minal wujud ilal adam nih, kalau makhluk nih. Asalnya tidak ada, kemudian diadaakan, akan kembali menjadi tiada. Takapit di antara adam, maka hakikatnya adam jua. Berarti nang kita ganang di dalam tauhiduz zat itu, nang ada, nang wujud hanya Allah, selain Allah kada wujud. Nah, itu tuh. Tu pakaian pas tatkala kita memejamkan mata, membaca la ilaha illallah tiga kali. Hanyar buka kedua mata kita, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Lalu Sayyidina Ali melihat Nabi Muhammad. Ya kalo, artinya imbah sudah taraki nih kepada Allah, tanajulnya lihati diri kita, alam semesta ini jadi muncul berkat nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu tuh lalu itu namanya balancing aja rumah ini tuh. Balancing ya, ujar bubuhan Cina apa nah? Apa nang yin yang kan menyambat seimbang, seimbang tadi ada taraki, ada tanajul, ada hablum minallah, ada hablum minannas. Lamun kada mabuncilak Nabi Muhammad nang dilihat, siapa nang kita ikut? Uswatun hasanah itu siapa? Nah, kalau bagian malulu Allah Ta'ala aja hilang Muhammad bah daur am tu. Ya nang bini kawal dihantupnya tu. Pun Tuhan jua aja. Mau pang. Hati-hati weh ini nang main imbukan macam-macam. Citing-citingan ya Allah, ampun urang, ampun urang jua nang ai. Jangan dikakui ampun sorang. Nah, zaman Eden sudah nih. Ingatakan tadi lah, mudah-mudahan kita kawa memakai supaya lepas hati kita daripada syirkun khafi. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.